Билдәле булуынса, хәзерге заманда Ер шарында 6000-дән ашыу тел бар. Уларның берәүҙәрендә меңәрләгән кеше аралашһа, икенселәрендә иһә 1-2 кеше генә һөйләшә. ЮНЕСКО халыҡ-ара ойошмаһы тарафынан үткәрелгән тикшереүҙәр буйынса 6000-дән ашыу телдең 40-на яҡын арала юғалыу янай. Был исемлектә башҡорт теле лә бар. Телдәрҙең юғалыуын иҫкәртеү буйынса үткәрелгән сараларҙың береһе булараҡ бөтә илдәрҙә халыҡ-ара туған теле көнө билдәләнә. Был дата ЮНЕСКО ойошмаһының 1999 йылғы ултырышында ҡабул ителә һәм 2000 йылдан алып билдәләнә. Бөгөн 21 февраль халыҡ-ара туған телдәр көнө. Беҙҙең лицейҙа бик күп саралар үткәреләсәк. Бер аҙна дауамында төрлө конкурстар, ярыштар, викториналар, флешмобтар үткәреләсәк. Бөгөнгө көндә беҙҙең балалар милли кейемдә килделәр. Бөгөн беҙ мәктәп кимәлендә үткәрелгән сара үткәрәбеҙ, төрлө ҡунаҡтар саҡырғанбыҙ. Бөгөн беҙ башҡорт телендә шиғырҙар уҡыйбыҙ, йырҙар йырлайбыҙ һәм милли бейеүҙәр бейейбеҙ. Һәр халыҡтың хазинаһы, моңло йәткәре ул әсә теле. Туған телен ҡәҙер иткән халыҡ-ара хөрмәтле була. Лицей уҡытыусылары ошо хәҡиҡәтте балалар күңеленә һеңдерергә тырышыу өсөн барлык көсөн һала. Бында уҙғарылған һәр дәрес, һәр сара милләтебеҙҙең абруйын арттырыуға, телебеҙҙең бәҫен күтәреүгә, рух тәрбиәләүгә ҡайтып ҡала. Башҡорт лицейында эшмәкәрлек тә тап шулай ҡоролорға тейеш тә. Дилбар Султангилдина, Евдокия Титаренко, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.